Mo video clip no last ni part o phunuk pinai do friends song, norok nai di ta. Mo baba, aske lucky boy ang wana kha mo. Langtu, Simon and Andrew. Hello guys, welcome to my new another vlog. Hani hai teisa norokno ani vlog kwtal ni video teisa lamsok piro. Norok vlog no puila ni simi paithak jora skip khlaiwi nai tongdi. Puila no phunukgano oroni lebu bwthai gwnang. Lebu bwthai ekdom janta se. Oroni ha kakhlai thangkha hwnkhe bobo magi rokha. Aboni pore next hwnkhe oro thalik buphang kaisa kotorma kwlai thangkha. Aboni yagulo hwnkhe no oro pukhiri kakhlai thangkha. Zoom khlai phunukgano. He khe bo norokno direct spot o thangwi phunuk sinai. Kaham khe nuknani bagwi direct spot o thangkha ang. Tei bwswk tong si. Bwswk tong si. Chwng guri nailainai. Phari baba nailainai na. Oro wasok rok nahari. Beng girok baikha. Hadi. Kalai endo ar wasok rok ta kathi di. Flat sang. Twi rok kalai, twi rok kalai, mobile twijak de. Ish. Tura nyagor dingke. Ani thana, yang di, yang di, baba. Yang di, yang di. Oro agi mwtai rwmani jaga. Bujikha. O ma, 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 phela chadang nanai. O, o. Ho, kuthuma. Ika ang yang tin thangma khle. Baba hwnkhe ayango, ang hwnkhe tabuk iko yang nainai ta. Manai chwng tini mikhumu bahai phai tongo. Baba nung. O amlai buphangmo agi chwng chwrai phuru mosok tabuk mosok aswk khe bura khakamo. Tang khe bwthai se kisa thok taiya phago ta kwphak. Mo hwnkhe chini yang Laita sorani chini panthor iko bwswk naithotok. Hakchalni borok rok hwnkha hwnkhe iko chini vlog ni bisingtwi no naidi. Norokno sak bak baithang norokno phunugwi maya phano chini vlog ni bisingtwi phunukgano. Hwnkhe yang hwnkha hwnkhe chini para ta iko Laitasora para. Yang hwnkhe sudu bolong, rubber bagan, bolong. Hwnkhe omo par wngkha hwnkhe norok Yongkhalwng hwnmani kwrak khnakha sidu saimanya. Bongni asol village ni bumung hwnkha hwnkhe Chikonsora yang nar. O bolong par wngkha hwnkhe Chikonsora. Tola hwnkha hwnkhe Porimol Chongmoni side. Chwng Agartala rogo thana hwnkhe yang tola tini ma thango, yang twi lama. Chini para ni hwnkhe west, pochim side kwlai tongo yang. Chwng mikhumu naichomna phaimani, busu bono maliya. Haini yak khali no, yak khali phaimani, yak khali no phirok thana nang tongkha chwng tabuk. Do maya khe maya ta hai, do amto bike ni bepar se bile. Ko bo basa kha ta, nogo phai. Bo miya sopai nogo. Nanani ko basa sradoni panda o thangmani. Yang khe ba amani wak yogwi ukhak tong phaikha. Amani wak kaya kaya hwnphano 75 kg wngkhana. Mo soitan khai tongkha. Daily no yoknani, duri sachunani, amtwi ma. Haiphano buini bitole thangye nogon tractor ta jala. Bo bini tongmani jaga ni jaga thangphira naidi. Ika abo wngkha bini tongthai jaga. Yang yang rijak kha aro na aro. Alka jaga twlang swmaya. Masa hwnkhe game thwng tongwi ko. Bo chana chunu udis kwrwi kha. Mo good boy. Bo suru chana naitugwi bo khe. Chabaikha. Hwnkhe tabuk chwng tai srapsa tongkha hwnkhe tuition twlangnai 2ta somoio. Bukhuk phunukla. Lede pata. Lede pata kha baba. Baba no tuition twlangna 2ta baji kha. Hwnkhe kisa late se wng sinai khe chwng khe tini. Iko bo oro no bo porio, oro tuition dai galangkha. Oh. Iko bini bwsa mangno boro raidang hi tongsa. Pukhiri ni chongkho khna, uskang tuyo. Pukhiri ni yama. Baba sa manwi rw khe. Bujaga man ba mo? O ayang twi da. Tai kharjaknai jaga kwrwi bla. Bwthar khibka. Oi ko bisa mar duk. Oh. Mo ba 800 gram leng khana. Ta kwrwi khe bla twi kotor khe mangla kham bobo. Phungsa buja khai koro bisima bai khe ta. Oma. Puila khe chikon chikon se mano olo khe. Iko puila ma man tamo. Mo. Bwsa bini bwsa mang mo. Mo baba. Aske lucky boy ang wana kha mo. Bini life o omono first, ani life o ta ang waisa phano rom maya khu mai kuja kotor. Bini life o mono first. Pali bo box o. Pali bakra khu yang bere kauni. 500 and 100 gram, hwnkhe 600 gram yang rwkha. Yang hwnkhe kuisa masa. Hwnkhe kisa kom wngkha. Kisa ekdom 650 ni bisi tongo. Omono to 650 hwnna ya, omo kajak no tei kisa si. Yang rwla change khaila, change khaidi. Bakhlai khe ya. Iko. Ya hwnkhe 600, ya hwnkhe kuicha. Mono kakhano hwnwi mano. Tar de. Kakhano hwnwi mano, kisa se kom. Ka basale. Tini khe. Hera. Bo tam bai phiringna bini bukhuk se norom. Oh. Mo naikhe mo baba songni tuition porima gana o. Moyur hai se bwlasa, moyur hai. Mo tamo twma tok hwnba mono. Oh. Bon bahan rasa? Oh. Mole tini puila nugo. Tini puila nugo. Moyur jatiyo ta. Hwnkhe tini ni vlog omo swk kheno mwthak lai siwano, norok bai tei waisa next video malai lai phirano. Bye bye.